proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Iti ito nga malem ay iten nga gagayin ken kakabsat. Kablawang kayo ti advance happy Sabbath kada kayo nga wanti labas na. Nadano manen iten nga gagayin ken kakabsat tin tayo panagadal iti eskwela sabatina tayo. Ket sapela kumata tagiti radyo kada cellphone Facebook yo ket malukatan tapno makipagadal kayo kanya kahit nga gagayem ken kakabsat. Iti adalon tayo isuti muna nga paset iti adal tayo ti daytoy nga trimestry. Isuti na pauluan iti Education in the Garden of Eden. Edukasyon ijay Garden de Eden. Iti memory text tayo masarakan iti Libro de Job 36:22. Behold, God is exalted by His power, who teaches like Him. Adtoy ti Diyos may tag-ay gapu iti panakabalin na. Siya sino ti mangisuro nga kaslaking kuana? Agkararag tayo kakabsat. Apo mi nga Diyos iti daytoy nga oras nga madalan iti saom babanti eskwela sabatina. Dawatan mi apo iti panangited mo iti laing kan kinasirim iti tunggal mais na kada kami. Tamaawatan mi kumapoy da. Kit mamamu da kapay iti nananay nga Diyos nga nangayat kada kami iti kastalawan nga panagayat. Kit isuro da kami apo tapno makasuro-suro kami kat umadudag iti mamamu mi may papanking ka kanti kinamanagayat mo kanti panakabalin mo kanti iti palimad apo nga nakadulin nga mabalin mo apo nga mamumi. Pakawan ng apo dagiti nagkurangan mi. Taday ito nidawatan mi gaputin nagan ni Apo Isus. Amen. Education in the Garden of Eden. Isu ti adalon tayo kakabsat. Daytoy nga adal kakabsat isubli na tayo iti dayjay panawon. Nga dayjay naganak tayo nga awan sa bali no saan nga ni Adan ken ni iba. Idi punganay nga panakaparswada kat isuda kat nagyan ijay Garden of Eden. Ibagbagati adal tayo iti daytoy nga lawas ayten nga kakabsat nga dayjay gayam Garden of Eden
nga inaramid ni Apo Diyos nga nangipasdekan na daadan ken ni iba nga kas maysa nga pagtaengan kadakwada. Isupay ti agserbi nga makunkuna nga classroom wenno pagadalan nga agpaay kadagitoy nga imuna nga naganak tayo kakabsat. Maysa nga nakapinpintas nga pagadalan wenno classroom ket ti agbalin nga teacher da kakabsat awan sa bali no saan nga ni Apo Diyos. No kuma malagip tayo, imagine tayo no kasano ti kasasaad dagitoy nga naganak tayo ididamo na. Anyan nga nakapinpintas. Anyan nga nakasaysayang kakabsat. Tadadjay nga pagtaengan, dadjay nga classroom ket napukaw da kakabsat. Kaskula may imagine nga ididamo na aggigyanda nga awan nga pulos kakabsat iti pakapilawan da. Gamin daytoy nga naganak tayo ididamo na ket naparswada nga awan nga pulos iti pagkurkurangan da. They were being created perfect kakabsat. Ket naited kadakwada iti amin nga mabalin nga ipaay ti langit agasen kakabsat. Imaginem the Garden of Eden nga pagigyananda nga awan nga pulos ti lunod, awan ti makitam nga sakit, awan ti mariknada nga panakabannog, awan da di makungkuna nga mautuyan, handa nga pulos nga mautuyan kakabsat nga oray pa no agadal da iti nabayag nga panagadal kakabsat kumbaga sa anda nga mabannog. Gamin adda ti dayjay makungkuna nga pigsa ken ganaygay kakabsat nga inted ni Apo Diyos kadakwada ken gapwanan kakabsat dayjay pananganda iti dayjay makungkuna nga kayo ti biag kakabsat. Ididamo na gayam kakabsat. Awan ti uray maysa nga bulong nga malaylay. Awan ti matay kakabsat. Ket iti masansan nga mapasamak intun umay ni Apo Diyos kadakwada ni Apo ket makita da isuna nga rupan-rupa awan ti mga bung kakabsat iti nagbatanda rupan-rupa nga makita da ni Apo Diyos makasarita da ni Apo Diyos mismo kakabsat agasam dita mabalin tayo nga kunaan nga ni Adan ken ni Eva na ited kadakwada iti laing ken kinasirib kakabsat no mampay ididamo na dagitoy nga naganak tayo ket basit pay ti ammuda agsipud ta nabit na pay lagarod nga naitao kuno na parso iti daytoy nga lubong isu nga basit pay lang da di ammuda ngem no lang kuman napalubosan nga saan da kuma nga nagbasol saan da kuma natin nagkakabsat agbalin ito nga maysa danto nga nakasirsirid kuma kakabsat iti pagbalinanda agasem iti indanto nga panagadal danunan danto dayjay kabaulan nga masursuro da amin dagiti palimod iti biag dagiti palimod iti dagiti sikrito iti pannakabalin ni Apo Diyos kakabsat ket kas pagarigan into no agadalda ti subject nga adalan da kakabsat ket maipapanti science actually ti science isu ti maysa kadagiti kalalawaan nga adalan iti tao iti daytoy nga lubong kakabsat adalan dati maipapanti science dumteng kadakwada nga iti tunggal amin nga klase ti an animal dagiti kayo oray dagiti bulbulong kada sabsabong agasan ket masursuro da kakabsat ultimo kuton kabaulandan to nga kasarita
ori dagiti an animalis kabulandang ang kasarsarita. Kinagpaisuanan na kakabsat iti naited nga responsibilidad kadagiti muna nga naganak tayo kakabsat isu dayjay no kasanuda nga aywanan kakabsat dayjay Garden of Eden hanlang nga Garden of Eden oray pay iti sangalubungan ko makakabsat no ingkaso nga iti tao ket saan nga natinag iti panagbasol ket immadu tayo datayo kumakakabsat iti anya agidaulo mun agpakulo iti daytoy nga lubong nga pinarsuan ni Apo Dios kasjay gayam kakabsat ngem saan nga bimayag handang nga naragpat kakabsat dayjay kangrunaan nga edukasyon nga ipakaammo ni Apo Dios kadakwada agsipod tanubasan tayo ijay Genesis ijay chapter 3 ket nagbaliw iti isu amin nga bambanag idi chimpo kakabsat nga ni iba ket na ammo na iti maysa nga parswa nga isu dayjay makungkuna nga kadaanan nga uleg kakabsat ket ibagbaga na ditoy nga dayjay uleg isu ti kasisikapan kadagiti amin nga animal nga pinarsuan ni Apo Dios ditoy daga malaksi dayjay laing dayjay uleg at dayjay gamin iti maysa nga man nakabalin nga nangaramat king kuana kakabsat kasano nga iti napasamak ininstrakan ni Apo Dios dagitoy nga agasawa nga tikunan ni Apo Dios kadakwada iti amin nga mulmula wenno bungbong nga ti kayo ti daytoy Garden of Eden ket nawaya kayo nga mangan kadakwada agraman iti anya dayjay kayo wenno bunga ti kayo iti biag kakabsat malaksi DJ instruction may salaeng iti na iparit kakabsat DJ laeng kayo bunga ti kayo nga pakaamuan iti naimbag ken ti dakes DJ lang ti maiparit kakabsat numampay kasta daytoy ti pangsubukan ni Apo Dios kadakwada daytoy lang nanti pangsubukan no dagitoy nga agasawa ket tulnugan da ni Apo Dios wenno salungasingan na da ni Apo Dios agsipod ti Apo mismo inikkan na ida iti dayjay makungkuna nga waya-waya no anya ti kaya da nga pilyan tas ni Apo Dios ket saan nga inarami ti tao nga kas maysa nga robot kakabsat ket idi chimpong imay king kuana iti uleg nga mangsulisog kakabsat amin dadji imbaga ni Apo Dios iji mun una nga chapter ket binalbaliwan dadji nga kabusor kita nyo kakabsat binallikog na kayat lang asawan saan nga inosente dadjay uleg wenno kayat mo saben dadjay mangidadang ulo jay uleg ni Satanas kaya nasawan amuna dagiti amin nga bilin ni Apo Dios kadakwada kakabsat haan nga inosente isu nga ti kunana amuna nga pusipusen dagiti kinapudno kakabsat ti kunana saan ka di aya nga imbilin ti Dios nga saan kayo nga mangan ti amin nga bunga iti minuyungan kayat nangasawan tapno maaros na dayjay karirik na ni iba tapno isunak at agrason kita nyo kakabsat adati masiputan tayo dito idi kuna ni iba nga ti kunana ket saan no di ket mabalin nga mangan kami ti amin nga kayo iti minuyungan malaksid iti daytoy nga kayo iti pannakam ti naimbagken ti dakes ket iti tiyempo nga matay mangan kami matay kami iji English kunana kakabsat you shall surely die ngem dayjay sao nga surely haan gayam nga nadakamat ni iba idi panawon nga makipagrason ni iba iti dayjay uleg kakabsat hana nga nadakamat kayat nangasawon kakabsat dagiti panagad-adal tayo ti Biblia no saan tayo nga kabisado mabalin nga makisayan mabalin nga manayunan isuga po na nga iti Revelation inyo na iunay na iti libro ni Pablo Revelation ko na kuma
no mabalbalin dagiti amin nga bambanag nga naisurat manipod iti daytoy nasantuan nga kasuratan awan ti makisayan ken awan ti manayunan. Kinagpaisona na dadya bagbaga ni sa Satanas no dadya ulag ijay panagsarsarita dakon ni iba na nanayunan nakisayan oray met ni iba nakisayan kakabsat. Ket itata idin nga agsarsarita dagitoy na convince ni iba kaya nangasaban mas pinati na dadyay maysa nga mangisursuro nga kalaksidan dadyay imuna nga teacher da nga isu ni Apo Dios. Kakabsat, iti isuro ni Apo Dios kadakwada awan sa bali no ha nga amin nga kinapudno. Nilang Apo Dios ti mabalin nga mangisuro kadakwada ni Apo Dios ammo ti kabalandan. Ni Apo Dios isu ti namarso kadakwada. Ket dadyay sa bali nga agisuro kadakwada kakabsat ket aktualisaan da nga mammo dadyay. Ngem no apay nga pinati ni iba. Ket di panamati ni iba iti daytoy nga uleg ijayen ti timmanuran dadyay makungkuna nga panag dua-dua ni iba iti dadyay na marswa. Kas na pampanunutan nga at dagayam ti ilimlemeng wenno ilimlimod ni Apo Dios kada kami. Iti pangbilan ti istorya kakabsat nangan daytoy nga babae ket idin nga napanan ken ni asawa na nga tugot-tugot na dagiti bunga ti daytoy nga kayo tapno ibingayan na ni lakay na. Ijay nga na-realize ni Adan. Ijay na nga nakita. Ijay nga napalalo nga laddaang ken ladingit ni Adan kakabsat gapukon ni iba. Taapay. Gamin daytoy nga Adan inayat na ti kastalaunay nga panagayat ni iba. Ket nakita na nga iji panangan ni bakot na ket maited kinkuana dadya makungkuna nga supapak pudno nga saan nga nagkamali ni Apo Dios nga daytoy nga iba ket pudno launay nga matay. Surely she will die. Ket panunutem kakabsat kasno sikati agyan iti kasasaad ni Adan. Dadya nakapinpintas nga babae nga halos inayat mo iti amin nga panagayat, di ba? Mapadasan tayo dagiti nga karinig na iti kapadasan tayo iti panagbiag kakabsat. Ano agayat tayo iti babae ket ipaypayso tayo nga ayaten ket nuhan tayo nga makita iti sumagmamanula nga jimpo ket kaslat tay maililiw tayo launay manen. Kasdi kakabsat. No alaan tayo di kasasaad ni Adan. Ket dadya pintas nga makay ayo nga buyan ni iba ken dadya kinapintas ti panagkadkadwada kakabsat. Ket kalpasan na daytoy nga iba, daytoy nga yetan na daytoy nga bakit na matay gaputak nang anti bunga. Anya nga iti musika ni Adan, anya nga iti aramiden. Amo yung kakabsat, nagrigatan nga, hantay umutan nga mabaling isubli dagiti paspasamak, agsipod ta nalpasan. Ngem agserbi kakabsat dagitoy nga lesson book tayo. Adalan tayo amin dagiti kakabsat. Tapno iti kastano anyaman dagiti nagkamalyan dagitoy nga naganak tayo. Numabalbalin kat saan mo't ko mga mapasamag iti chimpo tayo kakabsat. Ni Adan gaputa ni bakit nakit namnamaan na nga mapukaw kung matay. Kas nala makikita anyan tulangan ng tibiyag. No ni bakit kukot mapukaw. No ni bakit kukot matay. Ta idida mo na nga pinarso ni Apo Diyos ni Adan, idi awampay la ni iba. Nakita ni Apo Diyos iti ladingit, iti kasasaad ni Adan, idi may sana payla. Iso ni Apo Diyos pinarsuanan ni iba nga nagbalin nga katulungan na kakabsat. Iso nga idin nga Adan iba nan anay tiragsak na ito nga lalaki. Itatan
Nukas pagarigan mapukaw ni iba. Ag sublinto da jay ladingit nga saan nga mailadawan kakabsat. Dahito iti magibagbaga no maminsan nga iti da jay kinakurang pailang iti panakaam mo. Ti ibagbaga dagiti sursurat ng runa iti libro ni Ellen G. White ti kunana. Dagiti tattao ket mapukaw da gapu iti kurang ti panakam mo. Basit pa iti anmo da gaming kakabsat. No kuma adu kumanda jay inamudan. Sakbay da kuma nga nagdesisyon ket mabalindang ako nan ket aguray pay. Aguray pay basit ta ikonsulta mi pay daytoy ken ni Apo Dios sakbay mi nga desisyonan. No kasi ko mati inaramid ni iba. Di na iyadayo ko maiti panakat ng tibasol. Kastamot ken ni iba no kunanak aguray. Ta ikonsulta pay ken ni Apo Dios daytoy nga banag. No kuma pinanunot ni Adan no ni Apo Dios ket nagsirib ken man nakabalin. Nukas pagarigan ni iba ket mapukaw. Ket tani Adan ket saan ko mga mangan iti dadya nga bunga ti kayo ti panakam mo iti dakas ken naibag. Ket no mapukaw ni iba no nakita lang ko man ni Adan nga ni Apo Dios ket kabalan na nga isalbar wenno isalakan to ni iba tapno maisublin to mangking kuana. Wenno kas pagarigan mapukaw nga totally ni iba ni Apo Dios ket mabalinan nati mang parswa iti sabali manen nga iba. Haan nga nakita ni Adan dagitoy nga possible nga mapasama kakabsat. Isu nga niya tinapasama. Nanganmet ni Adan isu nga nagbasol da nga duwa. Kalpasan ti panagbasol dan adun nga bambanagan iti nagbaliwan. Nabaliwan amin nga bambanag gamin pati da jay lunod na ipay kadakwada. Actually kakabsat matay da kuma iti dadjay nga dagos tadi bumurong nga matay da kuma. Ngem ni Apo Dios gapu ti dadjay kinamanagayat na isuda ket inikkan na pay ida iti tsansa nga agbyag da iti sumagbaman nga tawon tapno no adda ti gundaway kakabsat ket mabalindan to ti agbabawi ken agbalbaliw kadagiti nga nagkamalyanda ket mabalindan to manen nga maisubli iti sangwana ni Apo Dios. Ngem kas consequence kakabsat iti dayjay disobida wenno handa nga tulnog kadagiti pagayatan ni Apo Dios kakabsat nya tinapasamak. O muna dayjay Garden of Eden nga nakapinpintas nga lugar kakabsat grabe. Ket anya napapanaw desajay. Napapanaw ni Adan ken ni iba. Nya piti napasamak. Adan da jay lunod nga mangrugimeten nga adan ti panaggango dagi jay bulong ket matinagda. Anya pay dagi jay dating itorturayan da nga animalis kakabsat agbalinan nga awanen ti panagtalet dagiti animal iti tao isu nga agapan ti animal ken ti tao kakabsat. Anya pay umayen dagiti panagsakit. Agsakit ti tao lumakay ag bumaket aging gana madanon to ti chimpo ket matay kakabsat. Kas jeti nagpanagan da. Numampay kasta kakabsat adupay nga sabsabali ti napukaw da uray pay dayjay masansan nga iumay ni Apo Dios kadakwada no makita da iti personal ken makasarita da iti verbal nga awan ti banglaped kakabsat ket napukaw da pay daytoy. Ket kalpasan na manipod idin sa andan nga nakikita iti rupa ni Apo Dios. Sa andan nga nakasarsarita ni Apo Dios. Sa andan nga makastreken nga pulos iti Garden of Eden. Ta iti Garden of Eden kalpasan nga napapanaw dagitoy nga agasawa. Dayjay nga Garden of Eden ket binantayan iti anghel isu nga awan ti makastre kakabsat. Ket makikita mo daduma kadagiti adal dagiti nainlubungan nga adal dagiti tattao nga no daduma kunada ay
Ijay ti ayan ti Garden of Eden. Wano sana damo dagiti ulbod nga sarsalita. Ito'y Pilipinas iti ayan ti Garden of Eden. Ngam ibagak ka na kayo kakabsat. Dajay nga Garden of Eden, inaywanan ni Apo Diyos dajay aging gana iti panawon nga may itinagdakkel nga layos dajay ket indulin ni Apo Diyos dajay nga Garden of Eden. Mabalin nga dajay ket maisublin to kakabsat inton iti tao ket maisublin ton manen iti pagarian ni Apo Diyos. Itata kakabsat, numampay iti tao ket natinag iti panagbasol. Intultuloy ni Apo Diyos dajay edukasyon. Dajay nga edukasyon numampay nanumon ti kasasad iti tao. Saanen nga kasla kadaadan ken iba nga kastalauna iti laing ken kinasirib da. Nanumo kunakon ata naiyanaken dagiti tattao iti kinanumo iti kasasanda nga nailunod kakabsat. Bali limited kakabsat dagiti tendencies nga pagbalinanda. Kung baga nalakatayon nga makalipat, haan nga kaslaidi nga handa nga kasapulan kakabsat iti anyaman nga libro. Handa ka masapul ti lapis uno ballpen tapno agisurat na. No diket maibagalaan kadakwada ket maimaldit dagiti manggeg ken maisuro kadakwada iti panunundangan ni kaano man didton nga malipatanen. Agpapan iti taw-tawon nga ayan tayon kakabsat ket nanumo tayo. Nagrigat tayo pay nga ikabisa iti maysa nga bersikulo kakabsat. Madanon tayo lang ti tawon nga ag 50 tayo ket adton dagiti malipatan tayon kakabsat. Dumampay kasta ti Apo intultuloy na ti edukasyon. Ket ti Apo inted na kada tayo kakabsat dajay a libro nga awan sa bali no saan nga itinasantuan nga kasuratan nga isu ti Biblia. Isu daytoy kakabsat iti kang runaan nga libro nga adalan iti tao iti daytoy nga lubong nga natinag iti naimbasulan nga panagbiag. Ket ti adalan ti tao kakabsat dayjay makungkuna nga subject of redemption. No kasano nga ni Apo Diyos ket aramiden na dayjay pamuspusan na tapno masalbar na ken isalakan na iti tao nga natinag manipod ken anya baso. Daytoy ti subject tayo kakabsat. Ken agpapan nga no maisalakan tayo daytoy nga subject ket adalon to ti maisalakan iti agnanayon kakabsat. Anyan nga nagimbag ni Apo Diyos. Nagimbag ni Apo Diyos ta inted na ti anak na nga bugbugtong tapno na ta iji cross. Ta imbis nga datayo ti mapukaw iti agnanayon, gapo iti dadya panang subbot na, ket maisubli tayo nga agbalin manen kakabsat nga pamilya ni Apo Diyos. Iti nangiyarigan ni Apo Diyos kada tayo saan lang nga basta pinarswa na tayo. No diket imbilang na tayo kakabsat nga pamilya ti Diyos. Nagimbagan daytan nga kinaimbag ni Apo Diyos kakabsat. Isu nga dayta ti agbalin nga adalan tayo ti agnanayon. Actually, iti chimpo kang panawon tayo kalpasanan iti 6,000 nga taw-tawon manipod iti damo nga pinarso ni Apo Diyos ni Adan ken ni iba. Nasurok nga 6,000 nga tawonan iti napalabasan. Adun kaas iti Apo adun ti nasursuro, adun ti namuan ti iti tao may papan iti science. Halos naamuan tayo iti chimpo tayo babon iti panakosar dagijay telescope nga makikita da iti tangatang no kasano ti kapintas ken kinaadugayam dagiti bit-bithon nga dada kadagiting tangatang kakabsat. Ipakpakita na dagiti adal ti pandi science nga nakadaadugayam ti planitas iti tangatang. Actually kakabsat dagiti nga planeta no adalan tayo ti libro ti Biblia o repeti libro ni N.G. White. Adugayam kakabsat dajay
makungkuna nga lublubong nga saan nga natinag. Lubong kakabsat nga saan da nga nagbasol. Nugayam, nukasano nga iti lubong tayo kat naikan tayo iti kayo nga pakamuan tinaimbag kan tidakas uray mat gayam isuda kakabsat kat adda jay mat da jay nga kayo nga pakaamuan iti naimbag kan tidakas ingem iti nagdumaan da ditoy kan ijay lubong da kakabsat da tayo ditoy kat saan tayo nga napagtalkan. Isu nga imagine siguro no dalang ti umay ditoy lubong tayo uray may salaeng nga parswa nga gapo iti da jay planeta dato umay ditoy. Haan nga pulos nga umartap siguro dajay kalalainganan nga tao iti daytoy nga lubong tayo no ikumpira tayo iti dajay may salaeng nga parswa nga uri kanunumuan nga parswa nga gapo iti sabali nga planeta nga pinarswa ni Apo Dios no kasano ti kinasirib da. Kasjay gayam kakabsat. Actually iti pinarswa ni Apo Dios gayam ti tao. Ti ibagbaga tinason tuan nga kasuratan nga nanumnumu tayo lang basit, nabababa tayo lang basit ngem dagiti anghelis. Kasdi gayam kakabsat. Isu nala nula kumata saan nga nagbasol iti lubong tayo. Grabe nga development iti nagbanagan tayo kuma. Mapalin nga ag-develop siguro dagiti physical being tayo nga mabalin tayo nga kaslak ni Samson. Mabalin nga datay kumati nagsisirig nga tattao nga aggigyan kumati dayto nga lubong. Ngem saan nga nagpating kay ijay ti isu amin kakabsat. Ta kalpasan nga ni Apo Dios ket sinubbot na tayo. Kalpasan nga namati tayo kan ni Apo Dios. Kalpasan nga inawat tayo ni Apo Isus nga manlubot ken mangisalakan tayo. Nga itinamnama iti dadji kasasad tayo nga natinag iti basulan nga kasasad kakabsat ket maisubli tayo tumanen iti dadjay dati nga kasasad tayo ket oray pa iti biag nanayon maisublin to kada tayo ken dadjay kinasirib ken kinalaing ken panakabalin maisublin to kada tayo kakabsat ket kalpasan na masursuro tayo ti amin nga laing ken kinasirib to manen iti sumaruno nga gundaway. So gapo na kakabsat nga nagimbag dito nga adal tayo. Ti kunana education in the Garden of Eden. Itata itultuloy tayo dito nga edukasyon. Iti adadalan tayo kakabsat tinapalabas. Adadalan tayo ti agdama. Adadalan tayo pa iti masakbayan. Ken ore pa into no may salakan tayo agnanayon tayo nga agad-adal nga agpay ken ni Apo Dios. Daytoy tinagdumaan iti adal may papag ken ni Apo Dios ken ti adal iti nainlubungan laeng nga adal kakabsat. Dadji adal nga nainlubungan laeng kakabsat agpatingga ditoy laeng dayta. Ngem dayjay adal may papan ken ni Apo Dios daytoy ti makungkuna nga ideal nga education nga agpay kadagiti amin nga pinarswa ni Apo Dios kakabsat. Nakadado ti rebeng nga madiskubre tayo. May papan ti pinarswa ni Apo Dios. Dayjay panakabalin na, dayjay dayag na, dayjay kinamanagayat na. Naglaing nga agdisenyo ni Apo Dios. In-design na ti lubong gasem mangala kati oray kaslakunam nga agpapada nga bulbulong intuno pidudom ida intuno kitaon ti microscope kakabsat awan iti agpapada. Ibagbaga na nga ni Apo Dios saan nga maibusan ti disenyo kakabsat. Grabe. Oray pa iti tao nga pinarso ni Apo Dios ti daytoy nga lubong billions iti bilang na manipod idi awan nga pulos iti agpapada. Pangalalaan ni Apo Dios nga iti disenyo na. Nga maibusan ni Apo Dios. Grabe nga kinasirib ken panakabaling kakabsat. Isuga po na kakabsat rebeng tayo kuma nga dayawan pagtulnugan ken ayaten dayta nga Dios. Daytoy lubong nga pagbibiyagan tayo no daduma. Addalang ti tao dita nga naglaing agkanta agbalin nga idol ti nakadado nga tao. Addalang ti tao dita nga nalaing nga agmagic
Mas daw ket agbalin nga idol tinakadado nga tattao kakabsat. Ti tao ay idol na ti pada nga tao, idinto nga ti tao very limited lang dagiti tendencies na ore pa dagiti paglaingan na kakabsat. Samantalang ni Apo Diyos nga saan tayo nga matukod ti laing kag kinasirib na kakabsat dagiti tattao saan da nga pagan-ano nga niya nga daydayawon ni Apo Diyos. Nga magyaman tayo kakabsat, agyaman kayo datayo nga makamamukon ni Apo Diyos. Sapay ko mga kakabsat, no adda ti panakamukan kinasiribo no edukasyon nga rebeng nga adalan iti maysa nga tao ni Apo Diyos awan sa bali no saan nga dayay panangamammo tayo iti dayay nga Diyos nga namarswa iti langit ken daga. Agyaman tayo manen iti daytoy nga malim kakabsat. Tama balinan tayo nga inadal dagitoy nga adal. Ket agtultuloy daytoy ta daytoy pa lang ti damo na ket babanti itulong ti Apo kutkuton tayo kakabsat dagiti nauuneg nga bambanag iti panagadal tayo ti Biblia agraban ti libro ni Ellen G. White ken kastamot iti panagadal tayo iti nature ni Apo Dios. Iti manen kakabsat iti nagpatinggaan daytoy nga adal tayo ti daytoy nga malem ket sakbay na ngagpakada ket agkararag tayo kay magmuna. Apo mi nga Diyos, madaydayaw man ang tinagan mo, agyaman kami Apo, numampay na numo dagiti panakang momi. Kit mabalin mi Apo nga mamuan, kit maadal dagiti napaspasama kiti una nga chimpo, iti agdama, kit oray pa iti masakbayan. Agyaman kami Apo, tayin pakamumi ti ti bagiyo kada kami. Tapno, mamamuda kayo Apo Diyos, kit mabalinda kayo nga pagserbian kami. Dayawon Apo iti agnanayon. Agyaman kami manan Apo kadagiti pannakamnaamuan mi nga bambanag itatta. Ket sapela ko matabendisyonan. Dagiti amin Apo nga nagdengeg ited mo dagiti laing ken sirib kadakwada. Ket makasursuro dako mabalinda nga nasirib nga mamamuda ti may papagtingka. Pakawan na Apo dagiti nagkurangan mi. Daytoy manan ti dawatan mi gaputin nagan ni Apo Jesus. Amen. Agyaman manen itin nga kakabsat iti anos yung nga nagdengeg ken nagbuya iti daytoy nga adal tayo iti daytoy nga malim. Ket agyaman tayo met iti anos iti kan kanayon nga mang tartarabe ka na tayo, babanti stasyon ti AWR awan sa balin ang ni Pastor Arman Samiho.